Hello, fungkaham bayar song. Langsung tinian kita vlogo. Funga cerita bang to morning walk kelai jongo. Ke normal kisah noroi pakai share kelai nani ini. Vlog vlog kelai juga. Sabtu ekta rosing itu so kunu sabtu kunu sabtu dui sabtu ekta rok amti rosing tongso. Oke sabut kelai juga norok abono funga naidi. Jora kerete somai kerete konten bo keri konten keri bagi rijaga salburu no amtu nyamte hingke selo nanya ro he di babun bagi amsu rijaga jebru konten mano kisa afu no riwota sal kana ni bagi naji ko sal no kaya fung sakse phege ke yang kerabaranan thangka rabarana ni sal kanan bagite beno khasak sakata bokai pasta tamkha angke no khaya phang sakse phege tok ti rogbo pungbayo basa bai khe borokte businti sakang basao nokha busung maichun ha mairok khetoni mairok khrangai yang angke mai krikha mai bormaya taklai yango joto hachingsa yang angke busung maichu to hanaji togrok punglayo pa nokha nai thosok sidek nokha kechak ngai salkai heke busuk satung tung buno tini salam suke hamnai am suke hamnai ke be sung tabuk thang tong yo tikise nogo jubar bubar nai thokai bar tong hamle tino hopung wati wamani pura tui torka andi singgoyam bathai bang mani pura mundo make mandar raksau koyang rako monjak kufur jadu hai pun thogo jinmo lamarok leta pada keteng meteng domake kebe sang tabuk thang ge tong tam punya thang ke funugan bar tong kamu kufur jan moi songoro nita bor kathal ni tu mani abo omo khanyor ya diba buja kainya ba hingke ba sung tini boro kong sano tong nai ta angko kainyan tini sular kainyan sular kol kainyan ta ke phainai borok phayasini traktarok noritoni banyai jaga poriskar khlai borok ungko tabu kol tor kainyan ke borok wa kai gelagda wa bo ma banta bor bar tong ma punya nanglak tai o bantarok da do punya nangkai ma punya ta bantarok punya ba tamsa am bor tong propan puiri mamla borok phai propano borok tui joma khai toni bo abolo muthu biri mano ke bor tengi khaya ke bor no syntax pan mari nai tangka hai he hakor khuriya karei tengi ro nango hawono do amti khur tuta khur gang ka bolo muthu bi mari nai ta
dipor khabai apsong kai dipor mamui song tongo supply khurnai rabu tini phalia mia hopong wati belabun bang ni borok phalia na angke tabu mamui songoi tongo dipor ni bagai angkai abo hingkito sakumura baja abo hingke phantok butui angke sakumura baja komo baja khaibai ke hangkai dragon bu bartini bar tham khak manang bar sasrai rok biang bo khori rekan hadi ko bising bo bahai to to mom baja khai chai nai ni tini tuku ya tong khai chagalak diba sari ko tong dita sari ko ta tuku di a sari tuku di karen kering ke mia bo mutunya sapung karen kering tin bo sapung karen kering tam lu da lum ne engka lum ja ke tukuna tui syntax tui kisa molya ka hain to kota nanya diam bai tukui daman syntax sakrup jeng kisa molya ka hain to kayam ne to kaham no chengkhai ta bo banyo makhang ro sui tongo tukuri ha tui nyung na dragon baja tini ko amang kuno ria do supirok som timi siri ro thogrok sarne kiru ya go kisa thok ma som timi rijak ini ko ani dragon bubar baja munka kitinang norno sawi rok phunuk mangla tamni babi hingkie ko karen kri ko hingke toy ko chakmura baja ke mui hingke to phantong mui ko bayap song tinang norno dragon baja no isa sawi phunuk na muchungman hai pano tabuk bo to chai mangla kutung hingkai karen bo kri mia bo hopung sapung wati wamani tabu to sal kaham no hipno karen no kri ke betai paijak 3% chani joto ingke tese karen thik bisa blog start khlanya ingke tinin bagai osuk jorano nargi tonit naita karen theke blog on khlanya ko thok no sabaji